ngoba uthi kuba ubukhona umnakwethu engafani. Kodwa uMartha ubhekene noKristu. Kodwa into ehleli kuMartha sisiganeko esenzekileyo sokufa komntakwabo. Eyona nto angayinanzi kakhulu ngokuthi uphambi kwabani ngoku uMartha ngokwakhe. Siqhubeke ntombami. Nangaku ndiyazi ukuba angathi ucala kuThixo akakunika uThixo. Uyazi uMartha okokuba into athe uKristu wayicela kuThixo, uThixo uyamenzela. Akayithanda kuzi lonto, uyayazi. Uma ngaba bekuthe wabukhona wayicela into okubana umntakwethu angabhubhi, ngengabhubhanga. Kasiqhubeke ntombami. Athi kuye uYesu, umnakwenu uyakubuya avuke. Athi uMartha kuye, ndiyazi ukuba uyakubuya avuke eluvukweni. Asayimake ntombami. Khawumeka ntombi. Uthi uKristu lento ikukhathazileyo Martha izawulunga. Umntakwenu uza kuvuka. Uthi uMartha yamazi uyawuvuka, siyavuka kwelabafileyo. uKristu uthetha ngovuko olunawo, omnye uthetha ngovuko oluzayo. Qhubeka ntombi. Wathi uYesu kuye, ndibuvuko, ndibubomi. Laba ukholwa kum, nokuba bethe wadla ubomi. Ndim uvuko, ndim ubomi. Into enzala kule ndawo kokuba uKristu uzama ukutyhilela uMartha imfihlelo yokokuba ngubani lo phambi kwakho Martha ngoku. Amen. uMartha umdla wakhe usasiganekweni. Okay. Kodwa akajonganga kuye. Kanti uKristu uthi mna ndim uvuko. Hallelujah. Ndim ubomi. Hallelujah. Wena le ndawo okhangele kuyo ushiya mna ndim ngulo phambi kwakho ngalo mzuzu. Hayibo. Amen. Okukuphi? Amen. Ngala siqhubeke ntombi. Wathi uYesu kuye, ndibuvuko, ndibubomi. Yes. Laba ukholwayo kum, nokuba ubethe wafa, wadla ubomi. Bonke abadla ubomi bekholwa kum, abasayi kufa naphakade. Hallelujah. uKristu usanika isiqinisekiso. Yo. Kumali akasiniki isiqinisekiso uLazaro obhubhileyo. Uthetha noMartha uKristu. Amen. Akathethi noLazaro. Amen. Usaya kuLazaro. Kodwa indaba kuMartha abikhona indaba. Qhubeka ntombami. Hallelujah. Uyakholwa na baba? Athi kuye, ewe Nkosi. Yebake ntombami. Uthe uKristu ndubuvuka. Yes. Ndibubomi. Amen. Into enditsala uyambuza, Martha uyakholwa na gogo? Uyakholwa na Martha uba mna ndiphambi kwakho ndikubuvuka ndibubomi? Mna othetha nawe ngalo mzuzu. Uyaphendula uMartha. Uthini xa iphendula uMartha? Athi kuye, ewe Nkosi, mna ndiyakholwa ukuba wena unguye uKristu. Imali yabazalwane. Uthi la uMartha, mna ndiyakholwa. But ukhona into ayichumayo emveni kokuthi uyakholwa. Qhubeka ukholwa athini xa ekhona? Ewe Nkosi, mna ndiyakholwa
Kristu life. Kodwa apha egqibeleni uthi wena unguKristu lo uzayo uphambi kwakhe uthetha nalo uphambi kwakhe kodwa akamboni ukuthi ngubani lathetha naye. Ukhomlindileyo ozayo kodwa lo uthi mina ndikukuvuka ndikukuphila ndikubo umxelele outcome uba lento uyifuna nansi phambi kwakho ngalomzuzu. Kodwa yena uMatha usafuna uba makabavuka uLazaro engakancedakala uMatha ngokwakhe kancedakala yena kodwa ingxaki kaMatha nguLazaro hayi yena. Hallelujah. Khawufundele incwadi yeGenesis chapter 1 verse 26. Kukhona ifike sijonge pha sizobuyela kule ndaba yethu. Hallelujah. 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 Wathi uThixo, Yes. masenze umuntu ngokomfanekiselo wethu, ngokufana nathi. Yes. Mababe nobukhosi ezinhlanzini zolwandle, nasezintakeni zezulu, nasezintweni ezizithozile, Yes. nasemhlabeni wonke, nasezinambuzaneni zonke ezinambuzela emhlabeni. Hallelujah. Qeda ntombami. Wamdala ke uThixo umuntu ngokomfanekiselo wakhe. Wamdala ngokomfanekiselo kaThixo. Wadala indoda nenkazana. Yes. Wabasikelela uThixo. Wathi kubo uThixo, khamani nande niwuzalise umhlaba niwayise. Amen. Ngifuna ke sibambe ungazoqhubeka ntombami lo la. Into elitsala apha kukuba uThixo kwi-creation edala umuntu. uThixo une-purpose beyond ukudala umuntu. Amen. Kunenjongo engaphaya yokudala komuntu. Ngoba kukhona umsebenzi umuntu adalelwe uba makazowenza emhlabeni. Amen. Uthi ke eBhayibhelini wabasikelela. Yes. Right. Amen. Ithi ke ngokwephelelelo wabe sethi ke mabeyise. That means umuntu unikwe ipower to control i-environment yakhe nezinto ajongene nazo. Amen. Okay. Unikwe maka control umuntu. Khawuqhubeke because ithi unikwe ubukhosi. Wakunika ukwayisa. Unikwe izinto azidingayo umuntu to manage a situation abhekene nayo. Khawuqhubeke ntombami. Wabasikelela uThixo. Yes. Wathi kubo, khamani nande niwuzalise umhlaba niwayise. Yes. Nibe nobukhosi ezinhlanzini zolwandle, nasezintakeni zezulu, nasezintweni zonke eziphilileyo ezinambuzelayo emhlabeni. Wathi uThixo, yabonani, ngininikile yonke imifuno evelisa imbewu asemhlabeni wonke, nayo yonke imithi eneziqhamo zemithi evelisa imbewu. Yaba kukudla kuni nezinto zonke eziphilileyo zomhlaba, neentaka zonke zezulu, Hallelujah. nezinambuzane zonke ezisemhlabeni ezinomphefumulo ophilileyo. Ndizinikele yonke imifuno eluhlaza ukuba ibe kukudla. Kwaba njalo. Amen. Akuba uThixo egqibile ukudala Kwabanjalo. Kwabanjalo. akuzange kuphinde kube khona kwabanjalo.
njalo. Amen. Masambe ke siyothatha ibali lethu likaMartha noKristu. uKristu lento ithethwa apha kuGenesis 1 unayo yonke, une authority, une dominion, une control, une power phansi kwayo yonke indalo. Ingxaki kaMartha ungumuntu ozaleke kuzalo likaAdam, ingasekho lento uKristu athetha ngayo phambi kwakhe. Akayi-understand into yoba lo wayekhona kwindalo kwasekuqaleni. Amen. Yena ifocus yakhe isekutheni makavuse umntakwabo, kodwa yena engancedakalange nguMartha. Amen. Kufuneka yena enze lento. uKristu uthi uyakholwa na Martha? Enkosi, uyabona xa isithi uyayikholwa na wena lento ukuthi mna mna watsho njalo uMoses wathi I am mna. Akaboni uba uKristu reveal ubuthixo bakhe uMartha kuye ngalo mzuzu. Amen. uMartha yena into ayifunayo i-outcome engave ikuye, i-benefit ekumntana kwabo, kodwa yena angaxhamlanga nto ngoKristu phambi kwakhe. Akaxhamlanga nto yena, kodwa ufuna ntoni uMartha omina uLazaro axhamle nto ngokuthi uba kukhona ngengafanga umntakwethu. Endiyazi into yoba wena xa ucela into kuThixo uThixo uyakwenzela yona, kodwa akamboni okokuba ikhona into yena uKristu afuna ukuyenzela yena uMartha. Amen. uMartha yena ukhangela uba no, uba Thixo ubufike ngexesha ngawusayivile le situation. Yabazalwane, kuyenzeka ithi opportunity ivelile uba wena ibambe ngalo mzuzu uyikhangelele omnye umuntu, kanti lento iziswe kuwe ayiziswanga kulaa mntu wena ufuna mayifike kuye. Iziswe kuwe, uKristu uziswe kuwe. Uziswe kuwe. Ubenzelwa wena. uLazaro bekuyivent efanele mayenzeke, kodwa wena Martha undlela idlula kuwe yapha. Ngoba lento ufuna mayenziwe kumntakwenu, wena mayikuphosa ulahlekele nethuba lini. Ulahlekele nethuba elithuba lakho lokuba zimanye understand lo uba ngulo ethi iBhayibheli ekugqibeleni wabona uThixo uba oli kukwenzekile konke. Kwenzeka konke nanku phambi kwakho, ngoba yena uphelele akafani nathi sakhona esitutsiluhe ngendlela esiyesazaleka ngayo. Yena usaphelele, usanayo yonke idominion nopower nocontrol. uThixo anika umuntu uzamphelelisa. Lo uyaqonda into yobana no man, yes ndiyayiva lento, kwaye yena usalinde uKristu ozayo. Akamboni lo uphambi kwakhe ozohlangana yena. Kamboni akamboni ufuna zayo uza kuvelaphi, ngoba sekuxelele nje ukuthi ungubani. I am. Sekuxelele una-identity, uza-identifyile lo muntu ubungubani. Ndinguye. Kayiva le nto, akayiva le nto ithethwa naye. Ndinguye. Yena into afuna ukuyiva yile zawuthetha kumntakwabo engavanga nto yena. Yabazalwane, siyahlala endlini zikaThixo, kuthethwa nathi kanti asiva nto ithethwa nathi. Sifuna ukuva izinto ezithethwe kwabanye abantu singevanga nto. Uyayikholwa na wena lento yokokuba mna ekholwa? I am. Lo umfundi nguye, ndiphelele. Le nto ifuna ilapha phambi kwakho ngalo mzuzu. Wena into afana uyenzinye, bamba le nto inikwayo. Kholwa le nto Martha, kholwa le nto. Sukhangela uLazaro ungakakholwa wena, kholwa Martha. Ngoba ingxaki uba wena awuthe awakholwa, noba izinto nemiqondiso yenziwa ayizunceda kanto lo. Akho nto uzayixhamla mos kuba wena kuqala khona utsho kakuhle kule vesi uyayikholwa na wena Martha loo nto. Ungathi kanti
Nangu phambi kwakho ngalo mzuzu uyazichaza I am. Kodwa akamboni futhi akamva ukuba lo uziswe kuye. Ngiyayithanda because was curious umanda. But the curiosity yakhe yayibonisa about there was something missing kuye ngoba kayibambi into ayinikwayo. Kunjalo nje usalindele uKristu ozayo. Umyekile lo phambi kwakhe ngalomzuzu othi mina ndilulo lufuko umntakwenu athetha ngalo. Ubomi bulapha kum. Yonke le nto ifuna ikhona iyole phambi kwakhe. Ufuna ukubona imiqondiso engancedakala. Yena ngokwakhe akhona iqhamzayo. Kodwa ufuna ukubona imiqondiso yena kwakhe usela yina uyongena esixukwini kodwa ifikele kuye lento yathethwa naye. Yabona le dialogue bazalwane it's an interesting dialogue phakathi kwabantu ababili but enemfihlelo yoba uKristu uthe bevele sazi njengoba ukubhubha kwaLazaro bekuyinjongo uba makutyhile uThixo ebantwini bamazi. But phambi kokuThixo atyhilwe abantwini bamazi ngomqondiso kaLazaro Martha ancedakala. Mususala ngemva Martha ungancedakalanga kuba kaloku uzokwenziwa umqondiso ubone what is your benefit. Uzuze ntoni wena? Naku uKristu bephambi kwakho awumamkelanga. Naku uKristu bekufundiswa ngaye awuzimanyanga naye. Wena ufuna ukaqala umbone ba makuwancedakala abanye abantu wayiphosa iopportunity enikwe wena. Udiabuzi bakakuhle kuyayikholwana. Uthi ewe ndiyayikholwa futhi ndiyakholwa uKristu unyana kaThixo. But zayo ngowuphi? Which one Martha? Ulinde ophi? Ulinde ophi? Ekhona? Ephambi kwakho? Ekuxelela ungubani? Wena usafuna omnye? Onegunya lonke. Onolawulo lonke. Onendlela zonke.